Mana tu mama? Ma Putri. Ma Putri. Ah, kamu. Ini perawatan wanita. Berarti dorang ini kamu ada undang kali ini mo perawatan pa kamu? Iya dong. Oh, kenapa kamu so taru rebus bagini, no? So macam diapong. So macam kue bolu dia jaga rebus bagini. Ini sistem panggang atau rebus ini? Iya, ini so uap-uap panas di dalam. Kang depe isi di dalam. Astagfirullahaladzim. So tarebus samua. Baru berapa jam kamu mo tarebus bagini, no? 15 menit. Bae kamu kaluar kamari so masa. So masa lo. Kalo aku boleh bapanggang bagitu? Boleh. Supaya sama-sama torang mo jadi kue bolu.